Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Hamren pen Hojai kachelengver Krongchangpo bus kachingkoi. Osomhang thekdet pen arta ningkan pho osomar atum aphan polio kepidun LG aphan okpran kelang asaikhi atum pen kachiningri pon. Karbi Anglong Labour Union mahang kethek ingdeng pho katalon ponji aphan kachesik pon. Enforcement Directorate atum pen Jharkhand Congress MP Dheeraj Prasad Sahu ahem along kuti pharo thom sose atangka kelong aputhak Karbi Anglong BJP atum pen sodak pen kapinrem pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Hojai an kachelengver Krongchangpo abus AS09AC 3447 abus abang kai ateng asonsi Matijong niphai sirkep arni sitame Hamren pen Hojai an kedamji aphan arleng thap ponsi mate passenger thap ponsi Hojai anat kedam bom apor ahut kopai kelangno ajok pen Satgaon Baptist Church angden along chengkoi phit. Labangso abus pen menmen a brake abang khengnodet ajoksi labangso abus abang ke chengkoi nangphitlo pusi pachini pon. Satgaon Baptist Church angden along labangso abus abang chengkoi phit puvoiphit sitame labangso abus along kachethapdun tun kopai kemesen ajok pensi inut ta apran kedam abang avelang pusi birta ripdun long. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Osomar atum labangso pirthe nangha chelo pu pen ke arta ningkan pho osomar atum aphan polio kipi pen sitame kephere meme keso pen pajok pon un. Assam alongri arlo along kedo polio keso pen pajok ponji aphan pura Health and Family Welfare Govt of Assam atum pen saideng ponsi Matijong niphai kep arni pen National Prevention Campaign Polio Vaccination Day 2023 pangdak pon along pen so along pachetongdun pensi Karbi Anglong District along pen sitame Prexam Health Service Center along sitame polio center along osomar mahang kethek pen arta ningkan krepho an osomar atum aphan polio kipiji aphan saideng ponpo. Lasi osomar atum aphan sitame kephere meme pen keso pen pajok ponji aphan polio kipiji asai hem along an osomar atum aphan kevang-etji aphansi okpran kelang asaikhi atum pen chiningri pon. Karbi Anglong angkangpi along sitame osomar tin aphan sitame polio kipi-etji aphan sitame arong tin lapen ahemtun tin along sitame kahumri asai dengponji puta alanglitum pen puthot pachini ponthu. আমাৰ লাষ্ট কেম্পেইনতো আমাৰ আমি কভাৰেজ কৰিব পাৰিছোঁ। এইবাৰতো আমি যাতে এইটো ছাষ্টেইন হয়, মানে আৰু বেছি ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমি চুকে কোণে য'ত য'ত মানে আনৰিচ এৰিয়া, য'ত য'ত আমাৰ ছাব চেণ্টাৰ নাই বা য'ত আমাৰ লগত কমিউনিকেশ্যন নাই, সেইবিলাক জেগাতো আমি এইবাৰ কেম্পেইনত যাতে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ, যাতে আমি দিয়া ব্যৱস্থাটো কৰিছোঁ আৰু আমি চেষ্টা কৰিছোঁ আমি চবৰ সহযোগিতা, গোটেই বাকী ডিপাৰ্টমেণ্ট সহযোগিতা, আমাৰ হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আমাৰ গোটেই, আৰু আমাৰ social welfare department, আমাৰ অংগনবাদী ৱৰ্কাৰবিলাকৰ মেছেজবিলাক গৈ পাওক যে এই ভেকচিন কোনো মানে অপকাৰ নকৰে, কোনো ক্ষতি নকৰে, ছেফ ভেকচিন, যাতে ৰাইজে ফুল্লি কোঅপাৰেট কৰি ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক ভেকচিন দিবৰ কাৰণে আপোনাৰ হৈ অনুৰোধ কৰিলে ভাল হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। Karbi Anglong along kedo kedukdet arat atum sai kachongdatdet atum kesung keboi lapen keklem rapetji aphan pura kedamtang 2019 aningkan Arkoi niphai hini arni Karbi Anglong Labour Union pu mahang pathek ponlo. Lapen non kevangji 2024 aningkan Arkoi niphai hini arni an abangke Karbi Anglong Labour Union mahang kethek ingdeng pho katalon rapetji aphan Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen pherangke amei ingni ponsi choningri pedopon. Karbi Anglong angkangpi hini district along kedo sai kachongdat kedo-an mate labour kedo-an sitame non kevangji 2024 Arkoi niphai hini arni Karbi Anglong Labour Union Central Committee asai hem Diphu Birla along ingdeng pho Karbi Anglong Labour Union mahang kethek pon katalon pon along sitame Karbi Anglong angkangpi along kedo-an arat sai kachongdat atum an sitame labangso arni kachetongdun rapetji aphan Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen choningri pon. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Labour Union Central Committee achunbang Raising Milik, dunkon chunbang Chandrut Rongpi, Karbi Anglong Labour Union District Committee dun ameiphu Komol Singh Ingti, Karbi Anglong Labour Union Bokajan LAC amaiphu Janasing Kro, Alex Lekthe lapen kesangpi Kasang Kropi atum chetongdun. Karbi Anglong Labour Union pu amahang kethek January tarik 2 arnisi pati ponpo, lasi la non kevangji January 2 tarik arni lasi nanglitum East West Dima Hasao arat an aphanta nelitum media athengno pen nanglitum aphan pachinilo. Athe kopi ponma pulotangte ilitum la Foundation Day mane amahang kethek arni ke katalon nangji akenangsot ilitum la choklem chodam, chongdat chotolo arat do-an atum ke ilitum ke akenangsot. Lasi non ilitum East lapen West Dima Hasao along an setame ilitum ladak East Karbi Anglong along dak head office along nangchingrumpet pensi ilitum kadokave penta foundation arni abangke arni isivet ilitum talon rappetji aphansi neli media athengno pen nanglitum aphan pachini pon-iklo. Athe nelitum penangsi ilitum Karbi Anglong Labour Union a board chairman ta Khorsing Timung alangli penangsi kelong chenglang, ilitum Karbi Anglong along ke first time lo, kechengsi lo, lasi kadokave ta penang abangke ladak head office along, itum dak Diphu alongsi ilitum abang durappet nangji pusi neli nanglitum Labour Union along kethe keding atum aphan ta neli nanglitum media hoi pen neli nangpachini-iklo. Lasi non kevangji 2024, 2024 arni, January tarik 2 arni abangke ilitum dak Foundation Day arni daksi talon rappetji aphan kadokave ta nangchetongdun-etji aphansi neli nanglitum aphan choningri-iklo. Athe ilitum arji dingklui pen kemang akam penang 2024 aningkan abangke ilitum kemang chunlo, itum Labour Board Chairman ilitum longponlo, itum Khorsing Timung aphan ilitum aphan ipiponlo council pen, lasi ilitum kadokave ta penang abangke la elongvet ilitum dak head office along pati rappet, idu rappetji aphansi neli media hoi pen nanglitum aphan pachini-iklo ba choningri-iklo. Lasi kadokave ta vang-iknon, choning kene nanglitum kachinine lang atum do-an aphan setame media pen nanglitum aphan pachini-iklo. Lasi ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum dak kedo rappetji aphan, ining arong chipi rappetji aphan neli ahin pen ba nelitum Central Committee lapen District Committee pen nelitum choningri pon-iklo. 2024 Foundation Day lote 5 years ke complete lo. Nangtum non kedo ke Central Committee ahin pen di? Oi, Central Committee ahin lo. Anke district lason a kene committee pini hai do na? Regional committee pini, along ko-an do-iklo? Nelitum la district committee ke East West ta dolap lo sir. Lapen branch abangke branch nelitum constituency, 26 constituency ta nelitum branch abang choklap lo. Regional committee dolap lo di? Oh, dolap lo. Bang ko-an armu ga ko chetong ko si? Nelitum kabenai seta ake-ong nelitum pudam un-e, setame bang 500 bak ke akekom ta nelitum ke chingrumpo pusi chithik pon-iklo. Enforcement Directorate atum pen Jharkhand along Congress MP Dheeraj Prasad Sahu ahem along kiri kekruk asai kedengpom apor ahut kuti 311 atangka kelongponlok aputhak Mathisong niphai 9 arni BJP East Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Vajpayee Bhavan along kachesong asai dengpon lapen ke MP Dheeraj Vajpayee Sahu aphan kepinrem sami dengpon. Congress rat chari kehoi atum pen ke tangka kecho panglim henlo kethekchot. Laso ajoksi pensi MP Dheeraj Prasad Sahu ahem arlo along pensi tangka kuti 311 atangka kelongponlo. Laso tangka ke rat tangka kali pulo tangte kopi atangka lo, lapen kopi pusi alanglitum along hem arlo dosong labangso tangka sitame kelong ponloklo pusi alanglitum pen karju pedo pon. Long live! Long live! Long live! Long live! India Island down, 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 down. India Island down, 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 down. BJP rat chari along pen corruption mane kecho panglim atum aphan kedim klong masi chak ponpe. Laso ajok pensi India Alliance mane Congress aphan sodak pen pinrem pon pusi East Karbi Anglong BJP amei aphu Roland Killing pen ningje pon. Bharatiya Janata Party asai hem athengno protest, itum protest demonstration itum dak pedolo. Labangso protest demonstration kepedo nangkok alamthe abang lahenlo. ED, Enforcement Directorate pen chepahemphu pon pensi Dhiraj Sahu pu Rajya Sabha MP ahem raid dam pensi 300 ansosi akuti abangke alangli ahem pen ke udhar ponlo. Nep ponlo. Lasi nelitum lake isi example lo. Lason thakthak si penang an Congress along kedo, India Alliance along kedo a-leader atum, asongja sarpo atum hem an abangke alangtum along lason tangka, rat atangka chibihup chibihup rat tangka kepanglim abang lason dopik kenep ponlong ta do. Si itum corruption aputhak nelitum Bharatiya Janata Party pen abangke kaita, kaiketa laso aputhak abangke nelitum ningjeverlo. Lapen nelitum corruption aputhak ke kaiketa ta hoijo ne lapen compromise ne. Lasi pini East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin penta All India labangso corruption aputhak, corruption mukt Bharat pu labangso a-protest along lapen corruption mukt labangso akengkam kachijor along abangke nelitum ta East Karbi Anglong ahin penta kachirap kachitodun lapen laso aputhak pini dak protest. Biswa Sarma Sorkar aru Tuliram Ronghang da Karbi Anglong. Labangso kachesong pon along Karbi Anglong Autonomous Council a-Chairman Raju Tisso, Deputy a-Chairman Ajit Kumar Dey, BJP East Karbi Anglong amei aphu Roland Killing, BJP Media Cell Bidya Sing Rongpi lapen ke Rosmi Teronpi pen chenglok BJP along klembangpo bangphi atum ta chetongdun. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.